Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws. Zoo siab hnub no kuv kuj npaj tau ib txoj me neej neeg uas muab tuaj ntawm ib tug niam tsev tuaj. Txoj neej neeg no nws kuj tau hais tias tseem nco tau nyob rau lub sij hawm ntawd, tab tom yog lub paj tshiab 30, yog xyoo 2014 15 ntawd. Lub sij hawm ntawd kuv kuj loj tiav nkauj li 15 16 xyoo. Kuv lub npe hu ua Xis, nyob rau hauv peb lub zos, kuj yog nyob ze rau hauv ib lub nroog thiab. Yog li xyoo ntawd kuv cov viv ncaus peb tau tuaj mus noj peb caug nyob rau hauv lub nroog hauv. Ces lub sij hawm ntawd thaum peb tuaj mus noj peb caug nyob rau hauv nroog hauv, kuv thiaj li tau ntsib kuv tus txiv uas yog sij pom nyob rau hauv tshav pob, kuj yog sij pom ib vuag dua. Thaum ntawd kuv cov viv ncaus peb tseem pom pob, ces lawv kuj muaj ib pab phooj ywg uas lawv los thiab. Yog li peb lub pob poob ces nws txawm pab khaws peb lub pob thiab nws nug kuv hais tias, Nyob zoo tus muam, koj lub npe hu li cas thiab nej nyob qhov twg tuaj? No ces kuv txawm teb rau nws tias, Aw, nyob zoo mas, kuv lub npe hu Xis, peb nyob tim lub zos sab tid tuaj. Es nej ne ho nyob rau qhov twg thiab koj hu li cas? Ces nws txawm teb kuv tias, Kuv lub npe hu Meej os, peb yeej txwm nyob hauv no. Li ntawd zoo siab tau paub koj os. Nws los kuj teb tias, Ib yam thiab os. No ces nws txawm cuam peb lub pob rau peb. Ces nws tseem ntsia ntsia kuv ces nws hais rau kuv tias, Xis, koj puas tau muaj hluas nraug na? Kuv hais rau nws tias, Kuv tsis tau as. Nws tias, Txhob dag, zoo nkauj mus nej ntshe muaj hluas nraug lawm pob. Kuv tias, Tsis tau muaj, yeej hais tiag tsis tau muaj. Yog li ces nws txawm hais tias, Es koj puas kawm kuv tus hluas nkauj mas? Kuv tias, Tau mas. Yog li hnub ntawd lawv nrog peb pom pob ib tav su ces peb kuj txawm sib tham sib tham, ces tav su ces nyias ho los mus nyias tsev lawm thiab. Ces yav tsaus ntuj kuv cov viv ncaus peb tuaj mus los peb kuj tsis sib ntsib lawm thiab na. Yog li peb pom pob tau ob peb hnub ntxiv ces peb thiaj li los tsev. Tab sis thaum dhau lub tshiab 30 no, peb kuj yuav rov qab tau mus kawm ntawv nyob rau ntawm tsev kawm uas yog nyob rau hauv nroog hauv na yom. Yog li tab tom ncaj rau vas xaum vas thiv ob hnub rau peb nyob ntxiv, ces peb yuav tau tuaj kawm ntawv no. Tiam sis kuv niam hais rau kuv tias peb yuav ua ib thaj neeb kho tsev, es kom kuv txhob rawm maj tuaj, es cia kuv cov viv ncaus lawv tuaj ua ntej. Tos li ob peb hnub kom txog li vas qhas vas phuv ntawd kuv mam li rov qab tuaj, es peb ua neeb tag kuv mam li mus no. Tab sis kuv ho tsis kam, ces kuv hais rau kuv niam nkawd tias kuv pais nej kav tsij ua, ces kuv thiaj li tau nrog kuv cov viv ncaus lawv tuaj lawm. Ces thaum peb tuaj txog rau hauv nroog hnub ntawd ces peb kuj txawm nyob ib hnub, ces tag kis mam li yog hnub kawm ntawv. Ces tag kis txog hnub vas cas uas peb mus kawm ntawv lawm lauj, ces kuv niam nkawd hu tias yog tias kuv tsis maj kawm ces kom kuv rov qab mus hnub ntawd es tag kis kuv mam rov qab tuaj. Kuv tias kav liam es nej kav tsij ua thiab no, kuv niam nkawd yeej hu tuaj li ntawd rau kuv. Tab sis kuv ho tsis mus, ces hnub ntawd peb thiaj li tau mus kawm ntawv. No has kuv rov qab ntsib kuv tus txiv, ces kuv nug tias nej tuaj kawm ntawv hauv lub hiav no thiab los? Cas nws tsis teb kuv li, nws cia li feem hlo dhau plaws lawm. Kuv xav tias ub, ntshe kuv hais yuam kev neeg lawm pob. No has cas dhau hnub ntawd peb kawm ntawv tag, ib chim tsaus ntuj no has lawv ho tuaj na, ces kuv tus txiv thiab kuv tus txiv ob tug phooj ywg ces kuv kuj tsis paub thiab, ces nws rov qab tuaj ntawm peb lub tsev uas peb nyob. Tab sis peb cov mus kawm ntawv deb li ntawd mas yeej yog mus nyob hauv phav thiab los yog tias mus nrog yus tej txheeb ze nyob. Ces kuv txawm muaj ob tug viv ncaus, peb nyob rau hauv ib lub tsev uas yog kuv niam lawv mus ua na. Peb peb leeg nyob rau hauv lub tsev hauv xwb, mas kuv ob tug viv ncaus nkawd pw lawm. Mas kuv tus txiv ib tug phooj ywg ntawd nws kuj yog peb cov nus, ces nws txawm tsa kuv, nws tsa tias Xis, sawv, koj puas kam nrog kuv ib tug phooj ywg nyob? Kuv tias kuv tsis paub es kav liam kuv tsis nyob. Ces peb tus nus ntawd nws txawm hais tias sawv mas, sawv nyob kiag xwb, nej sib paub ntev ntev lawm sav. Kuv tias kuv tsis paub no ces nws hais ces kuv thiaj li sawv qhib qhov rooj. No has ua cas ho yog kuv tus txiv lawm. Ces kuv txawm kom lawv los hauv tsev, ces kuv tus txiv nws txawm hais rau kuv tias, Yom, nej zoo zoo nkauj ntshe nej tsis nco qab peb lawm pob? Kuv tias, Nco kawg mas, koj twb yog Meej ne. Nws tias, Ob, ntshe koj tsis nco qab neeg lawm pob. Nej hluas nraug coob coob es nej sib tsis nco qab li. Kuv twb tsis yog meej os, kuv Thoob no. Thaum ntawd ces kuv cia li xav tias ntshe nws yog Thoob thiab no. Ces kuv tus txiv nws txawm hais rau kuv tias, Es xis, koj puas kam yuav kuv? Kuv tias, Ub, tsis kam os, nyuam qhuav sib ntsib thawj hmo xwb tsis kam. Ces nws tias, Kam mas, yuav peb mas, peb los peb kuj zoo thiab. Ces kuv txawm xav tias, Kav liam os, kuv tsis yuav. Tab sis mas thaum ntawd kuv xav tias nws yog Thoob lawm no, ces kuv txawm dag ib los tias, Yog tias koj yog meej ces kuv kam yuav koj kiag, tab sis koj twb tsis yog meej es. Ces nws txawm teb kuv tias, Kuv yog mas, kuv yog meej, koj puas kam yuav kuv? Tam sim no mas nws lees tias nws yog meej lawm no. Ces kuv teb tias, Kuv tsis kam os, tseem hluas hluas li. Nws hais rau kuv tias, Ab, lam kam mas, txawm peb tsis zoo nraug los peb kuj siab zoo thiab. Ces kuv txawm xav tias, Ob, kav liam os. Ces kuv ob tug viv ncaus nkawd los kuj tsaug zog thiab. Ces nws tus phooj ywg txawm hais rau nws tias, Yog, yog koj yuav tau peb tus muam no los kuj zoo kawg mas. Ces nws kuj teb tias, Kuv ntsia los nws kuj yog neeg zoo kawg. Ces kuv tus txiv teb no rau kuv, ces nws rov qab los teb kuv tias kuv puas kam yuav nws. Kuv tias, Kuv tsis kam os, wb twb tsis tau sib paub dua es. Nws hais rau kuv tias, Kam mas, peb twb nyiam nyiam nej. Ces kuv txawm tias, Tsis kam os, kav liam. Kuv hais li ntawd rau nws os. Ces nws txawm ua txuj chim kiag, ces nws hais nws ob tug phooj ywg tias, Peb mus tsev os ob tug. No ces lawv txawm sawv zom zaws lawv pais. Ces nws hais rau kuv tias, Koj los kaw nej lub qhov rooj os. Nws hais tib tug chim chim no rau kuv. Ces kuv xav tias tej zaum lawv yuav mus tsev tiag no ces kuv txawm mus rub kiag peb lub qhov rooj ces nws tuav nkaus kuv sab tes. Ces nws cia li rub kiag kuv mus sab nraum zoov ces nws hais rau kuv tias kom kuv yuav nws. Kuv tias kuv tsis kam, yog nws txawm rub kuv mus ces kuv qw. Ces nws tias seb kuv puas kam yuav nws xwb, yog tsis kam ces lawv zij. Kuv tias kuv tsis kam no ces nws ob tug phooj ywg cia li los tuav kuv na. Ces lawv cia li muab kuv rub mus kiag ces kuv qw thiab kuv hu kuv ob tug viv ncaus los nkawd tsis hnov li lawm. Ces lawv txawm rub kuv mus txog puag nram kev uas txog nram lawv lub tsheb na yom, rau qhov txoj kev los peb lub tsev mas ho los tsis deb kev tsheb ti nkaus, ces mus txog nram lawv lub tsheb ces lawv cia li muab kuv thawb kiag rau lawv lub tsheb loj lawm. Ces lub tsheb ntawd mas ho yog peb tus nus ntawd lub xwb os, ces nkawd pab thauj mus txog puag tom txoj kev. Ces kuv tias kuv tsis kam yuav, yog tias lawv txawm thauj kuv mus ntxiv ces kuv kawg tuag xwb. Ces kuv tus txiv ib tug phooj ywg ntawd nws txawm hais tias, Txhob hais li koj mas, koj twb los txog txij no koj rov qab mus los yeej tsis zoo. No ces kuv xav xav ces kuv tseem xav tias tej zaum yog li nws hais no ces nkawd cem cem ces kuv thiaj li nrog kuv tus txiv mus. Tab sis mas lawv ho tsis yog nyob hauv lub nroog hauv, kuv tus txiv lawv lub zos mas nyob rau pem toj siab tsawv thiab. Ces thaum kuv tus txiv mus txog lawv lub tsev ces kuv pom kiag lawv lub tsev nyob rau puag tom ntug zos ces kuv xav kiag tias, Ntshe zaum no yuav zoo li luag tej laus hais tias pom nquab ya tsis pom nquab ze lawm tiag lauj. Thaum mus txog lawv lub tsev ces txawm yog tsev nqeeb xwb. Yus kuj xav tias ntshe yuav yog cov tsev nyob ib yam li luag teb luag chaw nyob tab sis cas lawv tseem nyob ib lub tsev nqeeb phem phem na. Ces kuv xav tias, Ua cas kuv tus txiv lawv tseem nyob lub tsev zoo li no xwb. Ces thaum wb mus txog ces kuv tus txiv hais kuv tus txiv niam thiab txiv tuaj lwm qaib rau wb ces txiv yawg yeej cem cem os. Ces kuv yeej xav tias, Kuv tsis yuav, yog tias lawv txom nyem mus no kuv yuav rov qab los. Tab sis mas ho deb deb ces yus xav tias kav liam. Thaum ntawd peb txiv yawg txawm nqa ib tug qaib los lwm wb na. Ces thaum nkag kiag rau hauv lawv lub tsev, ces yus ntsia lawv lub tsev ces yeej tsis xis yus li. Qhov twg los meem txom li meem txom. Yus xav kiag tias, Ntuj, cas lawv nyob lub tsev zoo li no xwb. Ces thaum ntawd kuv yeej ua peb siab kuv tsis xav yuav kuv tus txiv lawm. Tab sis lawv ua tiag nyob ua tiag nyob hmo ntawd dhau tag kis ces kuv tus txiv nws kuj hais rau kuv tias txawm nws txom txom nyem los kom kuv ua siab ntev nrog nws nyob, nws yeej yuav hlub kuv xwb. Ces kuv kuj xav tias ntshe yuav zoo li nws hais no. Ces thaum tau kiag peb tag kis na, ces lawv yeej tsis muaj dab tsi los hu wb plig ces niam pog thiab txiv yawg nkawd txawm sib ceg. Ces txiv yawg txawm cem niam pog hais tias, Twb tias kom hais nej tej tub zoo zoo es kom txhob maj yuav nyab, tseem txom txom nyem. Ces thaum ntawd mas yus hnov no mas yus yeej tu siab os. Ces niam pog tias kom txhob hais ub hais no, es tsis muaj los mam mus qiv mus txais los. Ces kuv niam pog txawm mus pem kuv tus niam pog lawv niam pog thiab no, lawv niam pog mas tseem nyob. Ces kuv tus niam pog nws mus nqa tau ib tug npua pem, hnub ntawd los hu plig tag. Tab sis mas lawv lub tsev nyob rau puag tom ntug zos ces yeej tsis muaj neeg tuaj koom, nws yeej yog neeg tsawg tsawg. Ces thaum ntawd kuv niam thiab kuv txiv lawv paub hais tias kuv los yuav lawv yim Hmoob no xwb, no ces kuv niam nkawd yeej cem cem, nkawd tias yog tsis yuav ces kom rov qab mus. Es kuv niam lawv yeej tsis ua nyuaj, es kom rov qab xa kuv rov qab mus. Ces kuv niam pog thiab txiv yawg lawv mas lawv tsis kam thiab. Tab sis mas kuv niam kuv txiv lawv hais li no ces niam pog txiv yawg thiab kuv tus txiv lawv yeej chim thiab mas. Ces lawv yeej xav tias ntshe yog kuv niam kuv txiv lawv tsis pom zoo kuv yuav nws. Tab sis mas kuv tsuas hais rau nws hais tias kom nws txhob xav li cas, txawm kuv niam kuv txiv lawv hais li ntawd los kom nws txhob xav li cas, kuv yeej yuav hlub nws. Ces nws txawm ib nyuag zoo siab zog. Ces kuv niam kuv txiv lawv tseem muab rooj tshoob ncua ib xyoos mam li mus noj tshoob thiab no. Nyob li xyoo ntawd ces kuv thiaj li tau nrog kuv niam pog txiv yawg thiab kuv tus txiv lawv mus ua teb. Kuv tus txiv mas nws yog tus tub hlob hlob ntawm kuv niam pog txiv yawg lawv tsev neeg os. Mas kuv tus txiv lawv tsev neeg mas txom txom nyem. Kuv niam thiab kuv txiv peb nyob kuv kuj tsis tau noj dua mov kws, tab sis thaum kuv los yuav kuv tus txiv ces lawv noj mov kws xwb lauj, ces kuv tsis txawj ua mov kws lauj. Yus kuj xav tias twb yog lub neej tiam tshiab lawm ua cas lawv tseem noj mov kws, tab sis mas kuv niam pog thiab txiv yawg lawv yog ib tsev Hmoob uas nplaum nplaum ces lawv nyob deb deb puag tom ntug zos xwb na. Lawv tsis nyiam kwv tsis nyiam tij thiab lawv txom txom nyem. Lawv yog ib tsev Hmoob uas tub tub nkeeg ces lawv thiaj li tsis muaj mov noj thiab tseem noj mov kws. Ces kuv tsis txawj ua mov kws ces niam pog lawv yeej tsis nyiam kuv. Ces niam pog yeej sawv ua tshais tas li vim rau qhov tias yus tsis paub ua mov kws. Tau ob peb hnub tom qab ces kuv tus txiv txawm tuaj mus saib kuv niam thiab kuv txiv uas yog niam tais yawm txiv na. Ces wb ntim mov kws tuaj ces thaum wb mus txog tim kuv niam ces kuv niam hais rau kuv tias, Ntxhais, cas nej yuav mus noj mov kws xwb os, es nej txom txom nyem los? Ces kuv txawm teb tias, Kuj txom nyem thiab mas. Kuv niam txawm hais rau kuv tias, Kav liam, lawv lub neej xwb es yus lub neej yus mus txog rau rau siab khwv es thiaj li tsis txom nyem na. Ces kuv txawm teb tias, Aw, ua li os. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd mas yeej cem cem hais tias cas yus mus yuav tau tsev Hmoob uas txawv ua luaj li, tsis zoo li luag teb luag chaw li. Kuv niam nkawd yeej hais li no tab sis mas yus kuj xav tias kav liam, twb tsis yog yus lub neej, niam pog thiab txiv yawg xwb, ces yus lam ua siab ntev yuav yus tus txiv. Tab sis mas kuv tus txiv mas nws tseem yog ib tug neeg hluas uas twb tsis tau paub tab dab tsi li, twb tsis tau muaj 20 xyoo los mas. Ces thaum kuv tus txiv wb rov qab los tsev ces kuv niam tua tau ib tug qaib thiab kuv niam ntim tau ib pob mov rau wb, ces kuv niam hais rau kuv tias kom los es rau rau siab khwv thiab kom wb sib sib hlub. Ces kuv tus txiv txawm hais rau kuv niam tias, Aw, ua li mas niam, kuv yeej yuav hlub xwb. Ces thaum kuv tus txiv wb rov qab los txog tsev na, yus kuj xav tias ntshe nws yog ib tug neeg zoo thiab, tiam sis mas xyov ua li cas lawv twb txom nyem lawm los lawv yuav siab phem ua luaj li. Tab sis mas kuv tus txiv wb mas thaum wb niam qhuav sib yuav tau mas wb sib sib ceg thiab wb sib sib ntaus tas zog na. Nws ntaus ntaus yus ho yus los yus kuj ntaus nws thiab, tiam sis mas yus tseem ntaus nws tsawg. Nws hais lus rau yus mas nws hais cuag li yus tsis muaj siab tsis muaj ntsws. Yus xav tias niam qhuav sib yuav tshiab tshiab xwb ntshe nws yuav tsis cem yus. Tab sis mas kuv tus txiv lawv tsev neeg mas yog tsev neeg uas hais lus phem phem tas zog ces kuv tus txiv nws yeej cem cem yus na. Tab sis mas kuv tus txiv lawv tsev neeg mas txom txom nyem, mov los yeej tsis muaj noj, noj mov kws xwb, tshaib plab thaum twg ces haus dej ntau ntau. Yus ib txwm nrog yus niam yus txiv nyob yus tsis tau txom nyem mus no. Tab sis kuv los yuav lawv ces tshaib plab thaum twg ces yus haus dej ntau ntau kom tuaj ti nkaus saum yus caj pas ces yus hnov tsau ib pliag ib pliag no mas. Ces kuj yog yus hlub lawv dhau yus thiaj li nyob ua txoj kev txom nyem. Mus ua teb ces yeej tsis muaj mov ntim su na. Mas wb niam pog mas lawv tseem muaj niam pog thiab os. Mas pog lawv ho muaj mov noj, ces yus tsis muaj mov noj ces yus mus ua teb. Kuv tus txiv mas nws siab phem phem thiab mas mus ua teb ib hnub no tsis muaj dab tsi noj los nws yeej tub tub nkeeg, nws tsis pab yus ua teb li. Rov qab los txog tsev los nws yeej los pw li ntawd, tsis muaj mov noj los nws yeej lam mees tsis khwv li no na. Kuv tus txiv mas siab phem tshaj plaws li. Mas peb pog nws ho hlub hlub kuv ces thaum twg yus tuaj mus ua teb yus tsis muaj mov noj ces Yus tuaj txog pem pog ncaj lawm, yog lawv tseem noj tshais ces pog kuj hais yus, yus nrog pog noj tshais tag ces pog ntim ib nyuag pob mov luaj nrig rau yus nqa mus ua su. Ces yus tau tib qho mov ntawd mus ua su xwb lauj. Mas yus mas tshaib tshaib plab ib hnub los ces yus noj tib qho me me mov ntawd yoom xwb. Ho kuv niam pog lawv ces lawv yeej noj mov kws na, mas yus noj tsis tau, yus ib txwm noj mov nplej xwb ces yus noj tsis tau mov kws ces kuv lam noj qhov ntawd. Ho kuv tus txiv ces nws tub tub nkawg nws yeej tsis pab yus mus ua teb li. Yus lam tias yuav tau nws yog txiv xwb los nws yeej tsis pab yus li. Ces yus mus ua teb ib hnub yus rov qab los txog tsev, los yog tias nws nyob hauv tsev ces nws yeej tsis ua ib qho hauj lwm li. Yus mam li rov qab los ua hauj lwm, yus mam li rov qab los npaj hmo noj. Ces peb niam pog peb mas yeej noj mov kws ces niam pog qhia yus ua mov kws. Ces zoo li yus kuj txawj ua mov kws dog dig tiam sis mas yus yeej noj tsis tau li. Ces kuv twb los nrog kuv tus txiv los nyob twb yuav tau ib xyoos uas twb yog lub caij mus las nplej lawm na, es tej dib tej yus cog xyaw nplej los kuj txi lawm thiab. Tiam sis mas kuv tus txiv peb mus ua teb ces yeej tsis muaj mov ntim su, mov kws los kuj tsis muaj thiab ces mus ua teb ces yus ntim dej xwb. Ho niam pog lawv ces lawv mus pem pog ces pog ntim me me mov rau peb niam pog lawv nqa rau lawv cov me nyuam yaus es tseem me noj tsis tau thiab tshaib tshaib plab ntawd xwb. Ho kuv tus txiv wb ces yeej tsis muaj dab tsi li, mus ua teb ib hnub los yeej tsis muaj dab tsi noj. Tiam sis mas kuv tus txiv lawv mas ntshe lawv ho yoo kam ces lawv ho yoo tau na. Ho yus yoo tsis kam ces yus tshaib tshaib plab ces yus tshaib plab thaum twg ces haus dej ntau ntau ces zoo li tsau plab ib pliag ib pliag ces lam mus ua teb xwb. Mas lub sij hawm no mas yus thiaj li txawj nco yus niam yus txiv os. Mus nrog luag nyob mas thiaj li txawj txom nyem tiag tiag. Yus ib txwm yus nrog yus niam yus txiv nyob yus tsis tau haus dej, yus yeej noj mov xwb, tiam sis mus nrog luag nyob ces yus haus dej ua mov, tshaib plab thaum twg ces haus dej. Cas yus txawj nco yus niam yus txiv tais mov, tais mov qhuav dawb paug xwb los yus mas thiaj txawj nco tiag tiag. Yus xav hais tias lub neej no txawm txom nyem los tsuas yus sib sib hlub ces mam li khwv, nyob ib hnub yuav muaj noj. Ces kuv tus txiv wb twb sib yuav tau ib xyoos nkaus na, xyoo ntawd peb ua tau ib cim nplej kuj tsis tau ntau ntau thiab, tiam sis mas nyaj yuav txaus noj. Ces kuv tus txiv mas nws yog ib tug neeg tub tub nkeeg thiab nws cem cem yus. Nws mas nws cem yus thaum twg mas nws hais, koj puas paub hais tias kuv yuav koj xwb, nws yog koj yuav kuv los cas? Ua cas koj yuav tsis mloog kuv hais li? Kuv yog txiv na, kuv yuav ua li cas los kav liam kuv. No ces nws hais ntawd rau yus ces yus kuj xav tias kav liam, txawm nws tub tub nkeeg los yus mam li rau rau siab khwv, thiab nws cem yus zog los kav liam, tsuav nws ho ua yus. Tab sis mas kuv tus txiv mas nws siab phem phem na, los yog cov neeg txom txom nyem tiam sis mas nws siab phem phem thiab. Twb tsis muaj mov noj li los thaum twg txog kiag ib rooj tshoob ib rooj kos los yog tias mus ib qho dab tsi, ces nws mus nws yeej tsis xam tias yus yog nws tus poj niam. Nws mus ces nws yeej mus tham hluas nkauj lawm li. Mas lub neej no thiaj li txawj lub siab tiag tiag. Yus xav hais tias ib tug txiv txom nyem tas npaum no tej zaum yuav tsis txawj ua siab phem. Tab sis mas ntuj, cas yus tus txiv thiaj li txawm hlo luag tus txiv, es thiaj li txawj siab phem tiag tiag. Txawm li txom nyem los siab li siab phem. Mus txog qhov twg ces tham hluas nkauj txog qhov ntawd, hais lus rau yus qhov twg ces hais tias koj tus poj niam dab tsi, hais li ntawd rau yus. Yus ces lam ua neeg nyob xwb, yus ces yus yeej tu tu siab kawg. Kuv niam kuv txiv nkawd yeej hais rau yus ntau ntau zaus lawm hais tias yog kuv tus txiv tsis hlub kuv, ces kom kav liam txhob yuav. Tab sis mas thaum wb sib yuav tau ib xyoo ntawd ces zoo yus tseem hlub hlub nws ces yus kuj tseem tso tsis tau nws tseg ces yus hais rau yus niam yus txiv tias kav liam lam ua lam nyob, yus hais li ntawd rau yus niam xwb. Ces yus niam lawv kuj tsis hais li cas rau yus ces lawv tias kom kav tsij rau rau siab ua neej xwb. Yus xav tias hnub no tsis zoo los tom ntej nyaj nws yuav txawj hloov es nws yuav txawj los hlub yus, yuav los tab cuab vij zeej los ua ib tug txiv tsev zoo rau yus, es yuav los coj yus ua noj ua haus no los ib hnub dhau ib hnub zoo li lawv tsis hlub yus li. Tiam sis mas wb twb sib yuav tau ib xyoos ntau los wb tsis tau muaj me nyuam. Ces kuv tus txiv mas nws yeej cem cem kuv hais tias ntshe kuv tsis muaj me nyuam, kuv yog maum tshob no. Tab sis mas kuj tsis paub xyov yog ua cas thiab. Ces nws cem cem yus tias yus tsis muaj me tub me nyuam ces rau qhov yus tsis tau muaj me nyuam ces yus kuj lam ua thiab. Muaj ib zaug thaum kuv tus txiv wb mus tim kuv niam lawv ces kuv niam lawv ho tab tom hu peb tug phauj tuaj ua neeb kho kuv tus niam hluas na. Ces thiaj li hais rau tus phauj ntawd kom nws pab ua neeb saib ua cas kuv tsis muaj me nyuam. Ces thaum nws ua neeb saib ces nws hais rau wb hais tias tsis yog tim kuv, tiam sis mas tim kuv tus txiv, es yog nws muaj ib tug tsog tsuag hluas nkauj yeej thaiv rawv tsis pub muaj me nyuam. Es txij no mus saib tag lawm ces nyaj yuav muaj me nyuam. Tab sis mas nws ua neeb mus ces nws kuj mus pom. Ces nws hais rau kuv niam hais tias nws saib mas kuv yuav muaj ib tug me ntxhais es kuv yuav rov qab coj los nrog kuv niam lawv nyob. Tab sis mas nws ho tsis hais rau kuv ces nws hais rau kuv niam. Ces thaum peb twb ua neeb tag ces kuv niam mam li qhia li ntawd rau kuv ces kuv xav hais tias nyaj yuav tsis muaj li ntawd, nyaj nws lam hais xwb. Ces kuv tus txiv wb rov qab los tsev na. Ces twb txog lub caij rov qab mus luaj teb lawm, ces kuv tus txiv peb thiaj li mus nrhiav tau ib thaj teb uas kuj yog nyob deb ntawm peb lub zos thiab. Ces kuj yog tias mus ces mus pw xwb. Mas peb mus luaj teb mas hav zoov loj loj, tab sis mas kuv tus txiv nws yog ib tug neeg uas nyiam nyiam yos hav zoov, ces nws pheej yuav mus yos hav zoov nkaus xwb. Ces kuv niam pog peb mus luaj teb, tab sis mas xyoo ntawd niam pog nkawd muab wb faib nyias luaj nyias thaj lawm. Ces kuv niam pog lawv luaj rau sab roob sab tid, ho kuv tus txiv wb luaj rau sab tim no. Ces kuv tus txiv yuav mus yos hav zoov no ces kuv tsis tau luag pw, ces kuv txawm hais rau nws hais tias kom nws txhob mus, es kom nws ua kuv luag pw kav liam wb lam noj zaub. Tab sis mas nws hais kiag rau kuv tias, ua cas ib tug poj niam dab tsi, tus txiv mus yos hav zoov xwb los tseem yuav tsis pub mus thiab. Zoo li kuv ces kav tsij noj zaub xwb, ho nws li nws yuav noj nqaij. Nws hais ntawd rau kuv ces kuv thiaj tias yog li nws mus ces kuv tsis tau luag, kuv yuav mus nrog niam pog lawv pw. Nws tias mus ces mus xwb, nws hais ntawd rau kuv, ces kuv thiaj mus nrog kuv niam pog lawv pw. Tiam sis mas nws mus yos hav zoov ces nws ho tub tub nkeeg ces nws mus sai sai ces nws rov qab los pw tim wb tsev os. Ces nws hu kuv kom kuv rov qab los, ces kuv rov qab los ces nws hais rau kuv tias, ua cas kuv mas yuav xav mus tim niam pog lawv ua luaj li. Tsis yog kuv muaj siab rau txiv yawg thiab nws tus kwv lawm los cas, cas kuv yuav mus heev luaj. Ces kuv hais rau nws tias ua cas nws hais dab tsi li ntawd rau kuv, hais lus saib taus kuv thiab me. Kuv muaj niam muaj txiv, kuv tsis zoo li nej na, kuv hais li ntawd rau nws. Tab sis mas kuv tus txiv lawv yog ib co neeg uas tham tham hluas nkauj thiab ces ib nyuag ua li cas ces lawv yeej xav hais tias tej zaum ntshe yog yus zoo li lawv no na. Tau ob peb hnub tom qab peb luaj teb tag peb rov qab los tsev ces muaj ib hmos kuv kom kuv tus txiv nws ua kuv luag mus da dej no na, kuv tus txiv nws tsis kam ces nws hais rau kuv hais tias, ze tag hmo ntawd ua cas tseem tsis tau luag thiab, tab sis mas peb lub hav dej yeej nyob deb ces yus tsis tau luag ces kuv taij nws nws tsis kam. Ces nws hais rau kuv tias kom kuv coj nws cov kwv yau ua kuv luag pais da dej. Yog li ces kuv thiaj li kom nws ib tug kwv yau nrog kuv mus nram hav dej. Ces wb mus da dej tag los txog tsev ces nws cem kuv hais tias, ua li cas kuv yuav tsis sawv zoo li nws tej kwv xwb los kuv niam coj nrog kuv mus da dej, yeej yog kuv muaj siab rau nws tus kwv lawm. Ces thaum no kuv chim thiab os, rau qhov tias kuv taij nws nws tsis kam nrog kuv mus da dej ces kuv txawm teb nws hais tias, ua cas nws yuav phem ua luaj li, nws twb kom kuv coj nws tus kwv mus es kuv twb tsis tau xav dab tsi los nws niam hais li ntawd. Nws yuav cem kuv tag npaum li ntawd. Kuv hais rau nws hais tias ib tug txiv zoo li koj na, mus qhov twg los hais tsis tau, txib tsis tau nrog yus mus li, es txawm yuav cem yus li ntawd thiab. Ces kuv tus txiv nws chim ceev ces nws txawm ntaus kuv ib teg os, ces kuv chim ces kuv rov qab ntaus nws thiab ces nws hais rau kuv tias, ua cas tus poj niam dab tsi yuav phem ua luaj li. Ces kuv txawm chim ces kuv hais rau nws tias, tsis yog kuv phem tab sis mas yog nws phem xwb. Kuv hais nws, nws twb tsis kam nrog kuv mus da dej, es nws tseem yuav cem kuv ua dab tsi. Thaum no ces nws chim ces nws txawm mus nqa rab phom tsev tuaj, ces nws tias nws yuav tua kom kuv tuag. Li kuv thiaj hais rau nws hais tias, ua cas nws yuav mus phem tag npaum li, ua ib tug txiv neej nyob es yuav phem tag npaum li ntawd. Ib qho qho los npam ua kom kuv tuag, ib qho qho los npam tias kuv deev hluas nraug, es hais raws li ntawd rau kuv xwb es lub neej no yuav ua li cas? Nws hais tias nws yeej tsis ntshaw ib tug poj niam zoo li kuv no, nws yeej ua kom kuv tuag kiag muab kuv faus rau thaj av ntawd. Nws hais li ntawd ces nws tus kwv los hais rau nws tias kom nws txhob ua li ntawd. Nws tsuas yog ua kuv luag mus da dej zoo zoo xwb es yuav hais dab tsi li ntawd. Ces thaum no kuv tus txiv nws txawm teg ncaws tus kwv vau kiag rau sab pem qaum tsev lawm. Ces kuv tus txiv tua kiag ib phom rau ntawm kuv ko taw yuav luag raug kuv ces kuv ntshai tag. Ces kuv xav kiag hais tias ua cas yus tus txiv yuav siab phem ua luaj li, es nws tseem muaj tsab peev xwm tua tau yus thiab li. Ces thaum no kuv ntshai ces kuv thiaj li khiav kiag ces nws hais rau kuv tias kuv txawm yuav khiav thiab puas yog? No kuv tias kav liam, nws phem dhau lawm ces kuv yuav tsis nyob, ces kuv thiaj li khiav mus tim lawv ib tug kwv tij. Tag kis kaj ntug kuv thiaj li mus tim kuv niam lawv. Ces thaum ntawd tab tom yog lub caij uas mus cog nplej na, ces kuv twb khiav thaum peb cog nplej ntawd los nws tsis tuaj tos kuv. Kuv mus nyob tau ntev kawg tim kuv niam lawv, kuv mus hais rau kuv niam lawv los lawv hais tias yog ib tug txiv tua yus li ntawd lawm ces nrauj zoo dua, tsam hnub no yus rov qab yuav nws ces hnub no nws tsis tua yus los tag kis nws yuav tua kom yus tuag, es thaum tuag lawm yuav hais es plaub ntug yuav sawv qhov twg tuaj. Kuv niam hais li no rau kuv ces kuv yeej tu siab ces kuv yeej hais tias ua li ntawd ces kuv thiaj li nrog kuv niam lawv nyob, kuv thiaj tsis rov qab los tsev lawm. Yog nws yeej tsis tuaj tos kuv li, nws muaj peev xwm yeej tsis kam tuaj li. Nws cia kuv nyob thaum lub caij cog nplej ntawd, kuv nrog kuv niam lawv ua teb ti nkaus lub caij uas cov nplej twb txhawv na, es twb yuav rov qab hle nplej ntawd na. Ces lawv mam li tuaj tos ces nws coj ob tug kwv tij tuaj, ces coj tus txiv ntxawm thiab ib tug txiv hlob tuaj ces tuaj hais ces nws hais tias nws yuav rov qab yuav kuv, kuv tias kuv tsis yuav lawm. Tab sis mas nws tias txawm kuv tsis yuav nws los nws yeej yuav kuv. Nws hais li ntawd rau kuv, ces kuv tias kuv tsis kam yuav rau qhov nws twb tua kuv lawm. Ces kuv niam thiab kuv txiv thiab peb cov kwv tij lawv hais tias ib cas los nyuam qhuav yog thawj zaug xwb ces kom rov qab. Kuv niam mas kuv niam tsis hais li ntawd tab sis mas kuv txiv lawv hais li ntawd ces kuv ua tsis tau ces lawv thiaj li muab ib qho nyiaj coj los kho neej kho tsav ib yam luag tej laus hais, ces kuv thiaj li rov qab mus nrog kuv tus txiv lawv nyob na. Tab sis thaum kuv mus txog mas kuv tus txiv ua phem phem rau kuv, noj mov los nws tsis hu yus, nws hais lus rau yus los nws tias koj twb xav xav nrauj kuv ne, ua cas koj ho tsis nrauj kom tau, ho tsis khiav kom tau, es txawm rov qab los nrog kuv nyob kom kuv ntxub koj thiab. Mas yus thiaj txawj tu siab tiag tiag, yus xav tias ua li cas thaum nws hais rau yus niam yus txiv tid ua cas nws ho tsis hais li ntawd, es thaum yuav tau es nws yuav ua phem luaj rau yus. Mas yus rov qab los nrog nws nyob no mas nws cem cem yus, yus ua zaub ua mov tsis qab los nws cem tias ib tug poj niam dab tsi es ua zaub ua mov yuav ua lom nws xwb los cas. Wb mas wb pw los yeej tsis koom ib txaj lawm, tab sis mas thaum kuv khiav ntawd ces kuv yeej muaj me nyuam nyob rau hauv plab ces twb khiav thaum lub caij cog nplej ces txog lub caij uas yuav hle nplej ces kuv plab me nyuam yeej loj lawm na, twb pom tsawv tsawv lawm ces nws hais rau kuv tias yeej yog kuv deev hluas nraug muaj xwb. Tus me nyuam ntawd mas yeej tsis yog nws tus, nws hais li ntawd rau kuv, ces kuv tu tu siab ces kuv xav tias kav liam, txawm nws hais li ntawd los tus me nyuam ntawd yeej yog wb ob leeg tus, es nws tsis hlub los kuv mam hlub. Tab sis mas yus nkees ces nws yeej tsis pab yus li. Mus ua teb tej ces nws hais rau yus hais tias ob leeg noj mov ntau ib yam ces ua ntau ib yam xwb kom txhob so so, nws hais li ntawd rau yus. Mas yus thiaj li txawj tu siab, yus xav tias ua li cas yus twb yog muaj kiag nws tus me nyuam es yus saib es yus so los nws tseem hais li ntawd rau yus. Tab sis mas nws tsis xav li ntawd, nws hais rau yus tias kom kav tsij ua, tsis ua ces tsis pub mov rau noj, nws hais li ntawd. Ces yus lam ua thiab lam ua lawm xwb, ces twb txog kiag thaum uas kuv plab me nyuam loj loj es kuv yuav los so ces nws yeej tsis quav ntsej yus li, ib daim khaub ncaws tsis muaj los nws yeej tsis quav ntsej yus nrhiav nyiaj mus yuav, dab tsi tsis muaj los nws yeej tsis quav ntsej yus. Txog kiag thaum lub sij hawm uas kuv los so ntawd ces wb yeej tsis muaj ib ce khaub ncaws na. Twb yog kuv niam pog lawv yuav tau ob peb ce khaub ncaws muab rau wb ces wb tus me nyuam thiaj tau khaub ncaws hnav. Tab sis kuv los nyob nruab hlis ces nws yeej tsis tu kuv li lauj. Ces kuv niam pog tu kuv tau ob hnub, kuv niam pog lawv mas lawv yeej tsis tshua hlub yus tab sis yus yog lawv nyab ib zaug ces lawv lam tu yus. Ces qaib tej los yeej tsis muaj noj, tab tom kuv niam uas yog kuv niam tais lawv xa tau ob peb tug tuaj ces tau noj ob peb tug ntawd kav plaub tsib hnub. Dhau ntawd los ces yus lam noj qe thiab tej thaum yus tshaib plab dhau lawm ces yus lam muab cov dej rau rau hauv, lam muab fwb txob nphoo rau rau ntses rau es kom qab nplig nplig es hais tias yog zaub no, ces yus lam noj li ntawd xwb yeej tsis muaj dab tsi noj li, yus ces yoo li yoo. Ho kuv tus txiv los yeej tsis pab ntxhua yus tej me nyuam tej khaub ncaws quav li, kuv nyuam qhuav tau plaub tsib hnub xwb ces yus ntxhua yus. Tab sis yus rhaub dej sov ces yus lam ntxhua, tau kaum tawm hnub tej los yus yeej ntxhua yus nws yeej tsis pab li. Kuv tus txiv hais rau kuv hais tias tus me nyuam ntawd yog kuv tus xwb es tsis yog nws tus nws yeej tsis pab, nws hais li ntawd rau yus. Tab sis ib tug me nyuam wb yug ntawd ces kuj yog ib tug ntxhais thiab na. Mas lub sij hawm thaum ntawd mas nws yeej tsis quav ntsej yus li. Nws tias yug tau los tsam yog ib tug ntxhais xwb, ces kom yus kav tsij tu yus, nws hais li ntawd rau yus. Ces yus lam nyob puv hli nkaus los yus yeej tsis muaj dab tsi noj. Yus nyob puv hli los yus tib tug yuag yuag daj daj ntseg yeej tsis muaj zog, yeej mus ua tsis tau teb li. Tab sis mas twb tsis tau puv hli ces peb twb mus ua teb lawm os, tab sis thaum ntawd ho yog lub caij uas mus luaj teb lawm. Ces thaum ntawd peb thiaj li tau mus luaj teb rau ib thaj teb uas kuj nyob deb thiab, ces yus kuj xav hais tias, ua cas twb tsis tau puv hli yus coj yus tus me nyuam mus ho puas ua li cas. Tab sis thaum kuv tus txiv wb mus luaj teb ces kuv tus me nyuam nws quaj quaj ces kuv tus txiv yeej tsis pab yus ntxias li os. Nyob tom tej hav zoov xwb los nws hais rau yus tias kom yus kav tsij ntxias yus, nws nkees nkees ces nws yuav pw, ces nws yeej tsis quav ntsej yus. Kuv yug tus me nyuam no ces nws yeej tsis pab yus puag ib zaug li. Mus tom tej teb quaj li ntawd los nws hais li ntawd rau yus. Yus tsis tau luag li los yus lam nyob zov yus tus me nyuam, ho nws ces tsaug zog ua qab qog nyo yeej tsis quav ntsej yus tsis pab yus li. Ces yus muab xav los ces yus tu tu siab, tab sis yus xav tias kav liam, tej zaum nws nkees nkees nws tsis pab yus xwb, yus xav li ntawd. Ces thaum kuv tus txiv peb twb mus luaj ciam teb ntawd tag, peb rov qab los tsev ces nws tham tham hluas nkauj ces yus yeej hais tsis tau nws. Yus hais rau nws tias kom nws txhob tham tham hluas nkauj, es yus twb muaj me tub me nyuam lawm es txawj nyuaj siab paub txob txhawj lub neej no los nws hais rau yus tias tus me nyuam ntawm koj tsis yog kuv tus, koj ib leeg tus xwb, koj kav tsij hlub koj, hais li ntawd rau yus. Es yus xav tias kav liam mas txawm nws hais li ntawd los yus ua siab es kav liam yus hlub yus, tej zaum ntshe tus me nyuam no yog yus ib leeg tug xwb. Yus xav li ntawd ces yus tu tu siab ces yus thiaj li ua ib siab kav liam, yus tsis hais nws lawm. Tab sis mas kuv tus txiv mas thaum kuv yug kuv tus me nyuam no tau tsib rau lub hli no los nws yeej tsis pab yus li. Kuv tus me nyuam nws quaj quaj tag ces kuv tus txiv yeej ntxub ntxub wb rau qhov tias yus nyob ib hmo ib hmo ces nws tsis tau zoo pw ces nws yeej cem cem yus. Ces nws hais rau yus tias ua cas yus tus me nyuam tsis thooj li lwm tus me nyuam. Nws hais li ntawd los yus xav tias kav liam yus ua siab ntev. Tab sis lub sij hawm ntawd los ces kuv tus txiv nws tham tham hluas nkauj, nws yeej tsis hlub ob niam tub, nws mus qhov twg los nws yeej tsis hais yus, nws mus tsheej hnub tsheej hmo los nws yeej tsis quav ntsej yus li lawm. Ces thaum wb sib yuav tau plaub lub xyoo txwm nkaus uas yog kuv tus me nyuam twb muaj ob lub xyoos los nws yeej coj li ntawd rau yus, ua siab phem li ntawd rau yus. Yog li twb tig rov qab los txog lub tshiab peb caug xyoo ntawd lawm na, ces kuv tus txiv nws hais rau kuv tias kom kuv nyob zov tsev nws yuav mus noj peb caug. Ces kuv tias kuv tsis kam, nws tias nws yuav mus. Kuv tias yog nws mus ces tus me ntxhais wb mus thiab, nws tias nws tsis pub wb mus. Ces nws hais rau kuv tias kom kuv kav tsij nyob es nws yuav mus noj peb caug. Ces wb ua tsis tau li cas ces wb ob niam tub thiaj li nyob. Ces nws mus noj peb caug xyoo ntawd. Cia lawv mus noj peb caug los ces nws los txog ces nws hais rau kuv hais tias wb twb khwv tau me ntsis nyiaj lawm thiab ces kom twb tab tom yuav txog niam thiab txiv lub hnub nyoog ces kom nws yuav ib qho khaum plig los ua kev zoo siab rau niam thiab txiv. Ces nws hais kuv hmo ntawd tab sis lig lawm ces kuv hais rau nws hais tias twb lig lig lawm es tag kis mam mus yuav. Ces nws tias kom mus hmo ntawd, kuv tias kav liam mas tag kis tso, lig lig lawm. Ces nws hais rau kuv tias ua cas ib tug poj niam dab tsi yuav tsis txawj hlub niam hlub txiv li, es kom mus yuav khoom plig los ua hnub yug xwb los txawm tsis pub thiab no. Ces kuv hais tias hais dab tsi li koj na, twb tsaus ntuj lawm es tag kis mam li mus mas no. Ces nws chim ces nws txawm yws kuv ob peb nyuag lo, ces nws cia li mus pw lawm. Ces hmo ntawd thab niam mus yuav khoom thiab. Ces tag kis twb kaj ntug ces mam li mus yuav khoom los ua niam thiab txiv lub hnub yug. Ces peb ua hnub yug hnub ntawd ib hnub rau wb niam thiab txiv uas yog niam pog thiab txiv yawg nkawd. Ces hnub ntawd kuv yeej tsis paub li os, ces nws tu nws tej khoom nws tej khaub ncaws coj mus cia nraum tsheb tag, yeej tsis qhia yus li. Yus yeej tsis paub hais tias nws tu mus ua tsi, kuv yeej tsis nco qab saib li thiab. Ces hauj lwm ntau ntau ces yus xav tias nyaj nws yuav nrog yus ua hauj lwm li ntawd xwb. Ces hnub ntawd peb ua hnub yug rau niam thiab txiv nkawd ib hnub saib saib ces yuav tsaus ntuj ces nws hais rau kuv hais tias kom niam thiab txiv peb mam npaj hmo noj es nws mus pem ib tug kwv tij pliag nws mam los. Ces kuv tias kom nws txhob mus, nws hais rau kuv hais tias nws mus ib pliag zoj xwb nws los, tab sis mas ntshe ua ntej ntawd nws yuav mus ces nws yeej hais rau niam thiab txiv lawv lawm. Nws qhia hais tias nws yuav mus, nws yuav khiav kuv no, tab sis mas kuv tsis paub ces kuv hais rau nws hais tias kom nws txhob mus ces nws cem cem kuv ob peb nyuag lo ces kuv cia li kav liam, kuv thiaj li tso nws mus ces niam pog thiab txiv yawg nkawd tsis qhia kuv ces hmo ntawd nyob ib hmo los nws tsis los, tos tos yeej tsis kaw qhov rooj li os, xav tias ntshe nws yuav los tsev yuav los pw, ces yeej tsis liaj qhov rooj, cia nws los nws mam li los kaw. Tab sis mas nws yeej tsis los ces pw hmo ntawd ib hmo tag kis kaj ntug los nws tsis los. Ces tag kis kaj ntug kuv thiaj nug niam nkawd hais tias, ua cas tsis pom Meej los li, es Meej mus twg lawm? Niam nkawd hais tias tsis paub thiab, tab sis mas zoo li nag hmo nws tub cov khaub ncaws nws tias nws mus ua zog, es nws tsis hais rau koj los? Niam nkawd hais li ntawd rau kuv ces kuv hais tias, kuv tsis paub as, nws twb tsis hais rau kuv es nws hais tias nws mus pem ib tug txiv ntxawm xwb no ne. Niam nkawd thiaj hais tias, o, nws hais rau peb tias nws yuav mus ua zog no as, es nws tsis hais rau koj los nyab? Kuv niam pog hais li ntawd rau kuv ces kuv txawm teb kuv niam pog hais tias, nws tsis hais kuv as, nws twb hais tias nws mus pem txiv ntxawm lawm xwb. Niam nkawd hais tias, o, nws hais tias nws mus ua zog lawm tiag no hos. Ces kuv xav tias kav liam mas yog li na, nyob ob peb hnub nws yuav los, ces kuv txawm kav liam os, kuv rov qab los tsev ces hnub ntawd nyob ib hnub los tsis pom nws los ces kuv thiaj xav tias kav liam, tej zaum ntshe nws mus ua zog ob peb hnub ces nws mam los, ces kuv thiaj ev kuv tus me ntxhais mus nram teb na. Thaum ntawd mas yeej yog lub caij noj peb caug tag lawm tab sis mas yuav mus luaj ib qho teb ntxov cog pob kws. Kuv txawm ev kuv tus me ntxhais mus luaj teb tau ob peb hnub los tsis pom nws lawv qab tuaj ces kuv tus me ntxhais wb thiaj rov qab los tsev ces kuv los hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias, ua cas tsis pom Meej los li, es Meej mus ho ntev Meej mam li los? Kuv niam nkawd tias, tsis paub thiab as, tej zaum ntshe nws yuav mus li ob peb hlis. Thaum ntawd ces kuv xav lawm tias tej zaum ntshe yog Meej khiav kuv lawm lauj, thaum ntawd kuv mam li nco qab ras. Ces thaum ntawd kuv thiaj li khiav mus tim kuv tus txiv cov kwv tij ces kuv mus hais rau lawv hais tias, Meej khiav kuv lawm es seb lawv yuav hais li cas kom lawv hu Meej rov qab los no. Ces lawv thiaj tias, ua cas ua dab tsi li ntawd, twb yog lub caij ua noj ua haus es txawm mus ua dab tsi? Lawv mam li hais los. Ces lawv hu xov tooj rau kuv tus txiv ces kuv tus txiv hais tias, kuv tus txiv tsis yuav kuv lawm, kuv tus txiv dhuav kuv dhau lawm, es kom kuv yuav nrauj nws ces kom kuv nrauj nws hauv lawv cov kwv tij. Ces peb cov kwv tij ntawd nws hais tias, kom txhob hais li ntawd, kom kav tsij los, los seb muaj dab tsi mam tham, tsis sib yuav los kom kav tsij los. Ces kuv tus txiv yeej tsis kam los lawm os, ces nws hais tias kom kuv nyob tsis tau ces kom kuv kav tsij mus tim kuv niam kuv txiv. Ho hais txog ntawm nws ces nws yeej tsis yuav kuv lawm, nws dhuav kuv dhau lawm, thiab nws yeej tsis los nrauj kuv. Yog kuv yuav nrauj nws ces kom kuv nrauj hauv cov kwv tij, nws tsis los nrauj lawm, nws tso cai rau cov kwv tij nias tes rau kuv. Ces thaum ntawd cov kwv tij hais rau kuv tias yog nws twb hais li ntawd lawm ces kom kuv mus tim kuv niam kuv txiv seb kuv niam kuv txiv hais li cas. Ces thaum ntawd kuv thiaj li khiav tuaj mus tim kuv niam kuv txiv na. Thaum ntawd kuv tuaj txog tim kuv niam thiab kuv txiv ces lawv thiaj tso xov kom nws los. Yog tias nws tsis yuav kuv los kom nws rov qab los nrauj kuv, es lub neej no thiaj tsis nyuaj nyuaj. Ces nws tias kom tuaj nrauj tim kwv tij. Ces kuv niam kuv txiv tias ua li ntawd mas tsis tau, yog nrauj hauv kwv tij ces tsis nrauj, es kom nws los kiag. Nws tias nws tsis los lawm, es kom kuv muaj tus zoo los kav tsij tham kav tsij yuav, li cas los nws yeej yuav nrauj kuv. Ces kuv niam kuv txiv lawv hais tsis tau. Ces kuv twb los nrog kuv niam kuv txiv lawv nyob tau ntev ntev, twb yuav tau ib xyoos los nws yeej tsis kam los. Thaum ntawd kuv tus me ntxhais twb yuav muaj 3 xyoos lawm, ces nws yeej tsis kam los li ces peb tso xov npaum li cas los nws yeej tsis kam los li lawm. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj hais tias yog nws tsis kam los li lawm ces kom peb tuaj nrauj tim cov kwv tij. Ces thaum ntawd ces hu rau cov kwv tij ces cov kwv tij hais tias nws twb los tsev lawm, tab sis nws tsis qhia peb xwb. Mas thaum no kuv chim chim tas zog, kuv xav tias ua li cas nws twb los tsev lawm los nws tsis qhia ib los li, thiab nws yeej tsis nco kuv tus me ntxhais wb li los cas, nws yuav tsis quav ntsej wb li lawm. Es nws txawm dag wb tias nws tseem tsis tau los thiab es kom mus nrauj tim cov kwv tij es nws yuav ntxub kuv npaum li ntawd. Ces kuv thiaj hais rau kuv niam thiab kuv txiv tias kom peb mus nrauj kiag xwb. Ces kuv txiv tias tsis nrauj, thaum ntawd leej twg yog cov tuaj yuav ces leej twg tuaj nrauj. Kuv txiv lawv tsis yog dev es yuav mus nrauj tim lawv, kom lawv kav tsij tuaj nrauj tim kuv txiv lawv no. Vim rau qhov tias thaum lawv yuav, lawv yog tuaj yuav kuv txiv tus ntxhais, tsis yog kuv txiv mus yuav lawv tus tub los rau. rau peb no. Ces kuv txiv tias kuv txiv yeej tsis kam mus nrauj, kuv txiv hais li ntawd. Ces kuv tias kom kuv txiv peb mus nrauj es mus niam tes rov qab los xwb. Kuv txiv tias kav liam, cia lawv mam li tuaj, rau qhov yus yog tog neej tsa xwb ces yuav mus tim luag ces yeej tsis zoo saib. Kuv txiv hais li ntawd. Ces kuv xav tias kav liam. Ces twb tau ob hlis tom qab kuv tus txiv los nyob rawv hauv peb lub zos, los ua zog rau ub rau no lawm xwb, nws twb tsis los tu tej liaj tej teb li thiab. Nws ho tsis kam tuaj nrauj kuv li thiab no. Ces kuv txiv thiaj tias ntev dhau lawm ces kav liam tsis tau es kom peb mam mus nrauj kiag tim lawv, ces kuv txiv peb thiaj li mus nrauj. Thaum kuv txiv peb mus txog ces hais lawv cov kwv tij tuaj tag ces hais nws tuaj ces nws ho hais tias nws tsis nrauj kuv lawm thiab, nws yuav rov qab yuav kuv. Thaum no ces nws ho ua kom nws tau cai tuaj no. Ces kuv txiv tias li cas los kom nrauj, es nws twb tsis yuav kuv lawm nws thiaj li khiav kuv. Ces kom kav tsij nrauj, nws tias nws tsis nrauj, nws yeej yuav yuav kuv. Li cas los nws yeej tseem rov qab yuav kuv es kom kuv rov qab mus xwb. Thaum ntawd nws ua txuj los hais ntawd kom nws tau cai no, ces kuv txiv lawv thiaj los nug kuv tias seb kuv puas yuav lawm. Kuv tias kav liam tsis yuav lawm, lub neej no yeej tsis muaj ib yam dab tsi, wb sib yuav los tau tsib lub xyoos txwm nkaus rau tam sim no los wb yeej tsis muaj ib yam dab tsi, nws los nws yeej tsis hlub kuv, nws twb khiav kuv lawm ces kav liam tsis yuav. Ces kuv txiv lawv thiaj tias yog li ces ua li ntawd tsis yuav los tsis yuav. Ces nws thiaj tias nws yuav yuav kuv xwb. Ces cov kwv tij tias nws twb khiav lawm ces kom kav liam kav tsij ua ib siab nrauj. Nws ho hais tias nws yuav yuav kuv xwb, ces kuv thiaj li hais rau nws hais tias ua cas nws hais npaum li ntawd, thaum ntawd kuv los ua nrog nws nyob txom li txom nyem, ces nws ho tsis hlub kuv, los nrog nws nyob hauv dej es kuv twb nrog nws nyob, es nim no nws twb khiav kuv. Es tseem kom kuv rov qab los yuav nws los kuv yeej tsis kam lawm, vim rau qhov nws siab phem dhau lawm. Twb tsis tias txom nyem los siab zoo thiab, siab phem li phem, tham hluas nkauj los tham tag npaum, hlub yus los yeej tsis hlub tsis pab yus, tej me nyuam los nws yeej tsis saib tsis xyuas, ces kav liam wb tsis sib yuav lawm, kuv hais li ntawd. Ces nws hais rau kuv tias nws thov txim, es thaum ntawd mas ua tau li ntawd lawm tab sis mas nws yuav rov qab yuav kuv. Ces kuv tias kav liam tsis yuav. Ces thaum no nws lam ua xwb os, ces nws kuj tias yog tias kuv tsis kam yuav nws li lawm ces nrauj los nrauj, tab sis mas tej zaum ntshe nws yeej tham tau hluas nkauj zoo zoo ces nws lam ua kom nws tau cai, es kom nws txhob laib kho kuv no mas. Ces kuv txiv peb thiaj li hais tias yog li ces nrauj ces nrauj, ces peb thiaj ua ib siab muab lub neej nrauj li ntawd. Ces thauj kuv tej khoom rov qab los tag ces los txog tsev ces kuv niam hais rau kuv hais tias, me ntxhais, yus mus yuav lawv, lawv txom txom nyem los lawv twb tsis hlub yus. Txij hnub no mus tom ntej ces yus yuav leej twg los ua zoo saib nawb, txhob hais tias qi muag mus yuav ib yam li tus no. Es luag tsis hlub yus, haus dej xwb los yus niam ua nyob kom luag zoo, los luag yeej tsis zoo na. Neeg qub ces yeej siab qub es kav liam, koj txhob nco vauv lawm. Es siab phem phem ces ua ib siab hlo es los rov qab los nrog koj txiv wb nyob mam li hlub koj thiab hlub koj tus me ntxhais ne. Ces kuv thiaj hais rau kuv niam tias, aw, ua li mas niam. Kuv hais li ntawd. Tab sis mas thaum wb sib nrauj ntawd ces lawv muab tus me ntxhais rau kuv, vim rau qhov yog ib tug me ntxhais xwb ces lawv thiaj muab rau kuv. Ces kuv thiaj li hais rau kuv niam tias, kuv niam, cas yuav raws nkaus li phauj cov lus. Thaum ntawd phauj niam tias kuv yuav muaj ib tug me ntxhais coj rov qab los nrog peb nyob. Nim no kuv rov qab coj kuv ib tug me ntxhais thiab kuv yuav rov qab los nrog nej nyob lawm tiag tiag no ces kuv quaj quaj rau kuv niam. Kuv niam thiaj tias kom txhob tu siab, txij no mus tom ntej ces ua neej ces kom rua muag es xaiv lub neej kom zoo ua thiab. Kuv thiaj tias aw, ua li os. Ces kuv thiaj li rov qab los nrog kuv niam lawv nyob tau ob lub xyoos txwm nkaus rau tam sim no. Kuj hnov xov tias kuv tus txiv nws yuav tau ib tug poj niam los, tiam sis nkawd lub neej ces yeej zoo li qub. Luag tej tias neeg qub ces siab qub, nws ces yeej coj li qub. Nws yuav nws tus poj niam los los nws yeej tsis hlub li, nws yeej coj li qub. Tam sim no ces nkawd twb tawm tsev. Hnov tias nkawd nyob rau ub rau no nyob tsis muaj chaw, mas yus xav tias zoo kawg lawm os, qhov uas yus tsis yuav nws, yog yus yuav nws ntshe tam sim no yus twb nyob zoo li ntawd. Kuv kuj zoo siab rau kuv txoj hmoo uas kuv dim ntawm tus neeg siab phem lawm thiab. Ua tsaug uas qhov kuv dim ntawm koj lawm os. Yog tias kuv nrog koj nyob ntshe niaj hnub no kuv tseem txom nyem li qub, haus dej li qub, noj mov kws, nyob tsis muaj vaj tsis muaj tse, tseem niaj hnub raug koj tsim txom li qub os. Ces tam sim no kuv los kuj los muaj ib lub neej lawm thiab, ua lub neej zoo zoo ib yam li yus lub siab xav lawm os. Thov kom tom ntej no es koj tus poj niam nej sib sib hlub, koj txhob coj li qub lawm na. Thov kom tom ntej no hnov koj lub moo, ces kom yog lub moo zoo es txhob zoo li niaj hnub no. Kuv kuj zoo siab rau kuv txoj hmoo uas kuv dim koj lawm. Es niaj hnub no kuv thiaj li tsis tau ua neej ntxuag kua muag lawm os. Yog li nyob rau txoj neej neeg no kuv kuj muab tham los xaus li no xwb. Ua tsaug rau ib tsoom mloog ib tsoom saib sawv daws uas nej koom koom nrog kuv los txog lub sij hawm no. Es cia peb mam li rov qab sib ntsib nyob rau dua lwm lub sij hawm los yog hais tias nyob rau lwm zaj. Ua tsaug ntau ntau uas nej lub sij hawm koom koom kuv los txog thaum xaus no.